Bila ikam, jar sidin, bahajat handak makan, basuhlah tangan ikam kadua-duanya sebelum makan, awalan, sebelum makan. Jadi sebelum makan kita basuh tangan dulu. Basuh tangan dulu belum makan tuh. Nah, jangan kada bebasuh. Apalagi bangun guring. Jangan langsung japai makanan. Bahaya. Karena kita kada tahu tangan kita bemalam di mana. Kadang-kadang tangan bisa tapamalam di katiak. Bangun guring langsung nyumput wadai, wadai katiak ngarannya. Nah. Atau tangan bemalam di sarang burung ngintu nah. Ayo, nah bebuat tangan ke dalam situ. Bangun guring langsung cop wadai guguduh dijuhut. Nah, tu guguduh sarang ngarannya. Nah, sarang guguduh. Nah, iya. Guguduh sarang, sarang guguduh. سدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل، دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Halaman 28. Ad-darsul asyiru, pelajaran yang ke-10. Fi adabit ta'ami wasyurbi. Fi, pada, adabi, adab, at-ta'ami, makan, wasyurbi, dan minum. Jadi pelajaran yang ke-10 ini membahas mengenai bagaimana adab-adab kita makan dan minum. Keseharian kita pasti ada makan, pasti ada nginum. Nah, itu ada adabnya beturang. Kada mau makan tu nang manggaus. Ada aturan mainnya. Ya bunayya, wahai anakku, idza kunta, idza apabila kunta adalah engkau. Apabila adalah engkau turidu menghendaki, an ta'isya bahwa engkau hidup, sahihal binyati, sahiha sehat, binyah itu tubuh. Wahai anakku, kata beliau, apabila engkau menghendaki bahwa engkau hidup sehat tubuh, sehat badan, saliman minal amrad, selamat daripada sakit. Saliman, selamat, minal amradi, daripada garing atau sakit. Bila handak hidup kita ni sehat, kada panggaringan, napa amalannya? Fala tadkhul fi ma'idatika ta'aman ala ta'amin. Nah, ini amalannya. Fala tadkhul, maka janganlah engkau masukkan, fi ma'idatika, pada parut engkau, ta'aman ala ta'amin, makanan di atas makanan. Bahasa kita makan tarus, tatumpang tindih makanan dalam parut. Nah, ini amalan panggaringan bila makan batumpang-tumpang, batindih-tindih dalam parut. Amunnya handak sehat, jar sidin, hidup kita ni handak sehat, kada panggaringan, makan jangan terlalu. Jangan sampai parut ini dimasukkan makanan di atas makanan. Sudah parut ni sasak, dibuati lagi. Ini maulah kita panggaringan. Jadi faktor penyebab orang garing itu di antaranya makanan. Makanan ini mempengaruhi kepada kesehatan kita. Ya, memang sebahagian ahli kesehatan tuh menyatakan yang mempengaruhi kesehatan tubuh manusia itu cuma 20% sumbernya dari makanan. 80% sumbernya dari pikiran. Nah, jadi orang-orang nang rancak panggaringan itu pikirannya tuh camuh tuh. Mamau rancak. Karancakannya gara-gara pikiran sakit, tabawa-bawa, akhirnya awak taumpat garing. Bujur kada? Rancak nang kaya itu tu pian. Gara-gara pikiran, gara-gara pikiran ini paling rancak maulah urang, paling lakas maulah urang garing. Jadi pikiran tadi pang. Nah, makanya hidup tu jangan talalu, apa, talalu memikirkan sesuatu. Jangan talalu. Mikirkan tu bapikir ai. Jangan jua hidup kada bapikir, hungang ngarannya. Kada bapikir. Kada bisa bapikir kaya apa? Bapikir kada. Pokoknya niat ka mutur lalu kada tatap nyubarang, itu kada bapikir ngarannya. Ya, hungang ngarannya ngintu. Nah, jadi bila kita handak sehat, amalannya jangan sampai parut kita ni diisii makanan batumpang tindih. Silahkan kita handak makan, tapi laparakan parut hulu. Mun parut masih kanyang, jangan dibawa makan. Tu kena maulah penyakit pian jadinya. Maulah penyakit karena makanan tu batumpang tindih di dalam, anu, parut, di dalam awak kita. Wala ta'kul, dan janganlah engkau makan, illa, melainkan, idza kunta ja'ian, apabila adalah engkau lapar. Wala ta'kul, dan janganlah engkau makan, illa idza kunta ja'ian, melainkan apabila adalah engkau lapar. Bila sudah lapar hanyar makan. Nah, ini rumus Rasulullah kaya itu sidin. Rasulullah itu makan ketika lapar, berhenti sebelum kenyang. Itu Nabi kita. Ada kita nih kada tahu kanyang tatap makan, kada bamandak makan mun kada kanyang liwar. Ini kita nih maanit parut. Ngerti lah maanit? Maanit, maanit parut nih, pisit. Sesambat ja kada sampai lagi kapipisitan. Apalagi buka puasa pian. Memang lagi siang puasa tu saraba handak, kayu jabuk digulai manis suningohnya. Palihatan kayu jabuk tu rasa bingka kacung. Rahat puasa nih. Macam-macam nang ditukar. Kena bila bukaan lihat ha. Kada ja tapi tamakan. Mbah nginum, mbah makan saikit, kanyang dah aku ja. Nah, tu, karancakan kaya itu tu. Tapi ada di antara kita rajin nang dasar maanit parut. Banyu setengah cirat. Inya aja sorangan. Ada nang saciratan. Baes ha pulang. Banyunya Fanta ngintu, nang limon nang ngitu. Ngintu baes ha pulang. Ya nang pandir kada sampai lagi ta. Heeh. Apa, Mak? Taraweh kah, Mak? Jarnya anak. Hah. Hah. Ada aweh kaka. Hah. Apa nak hingal-hingal? Hah. Hah. Ada aweh-aweh. Napa pandir ada aweh-aweh jadinya. Kada kawa taraweh, ada aweh-aweh. Ngalih ai. Bahasa ngapa jarnya anak ada aweh-aweh? Bahasa napa teh? Ada aweh-aweh. Ada aweh-aweh tu lah. Makanya makan jangan talalu gancang, sasadangnya aja, sasadangnya. Jangan malingas. Jangan nang kada maingat makan. Wa idza akalta, dan apabila engkau sudah makan, apabila engkau makan jua, fala tamla batnaka minat ta'am, maka janganlah tamla, engkau penuhi, batnaka, parut engkau, minat ta'am, daripada makanan. Makan tu disuruh, cuma jangan sampai makanan kita ni mahibaki paparutan kita. Jadi parut tu dibagi menjadi tiga, ada wadah makanan, ada wadah banyu, ada wadah angin. Itu tu parut nang sehat. Ini kada, wadah angin dibuati oleh nasi. Kayapa bahinak? Ya nah hungak-hungak tu. Wadah angin pang nang diambilnya. Buati tarus nasi, buati tarus wadai. Angin kadada dapat jatah, ya nah mahungak tu. Mahungak. Maka bila sudah urang kanyang parut itu, rumusnya pasti dua. Ka atas kaluar angin bisa, ka bawah kaluar angin bisa. Bila ka atas ngarannya nguap, bila ka bawah ngarannya kantut. Itu urang kanyang tu. Orang kanyang kaya itu. Ini bila sudah mulai kanyang, gagal ja takuap. Oh, kaluar angin di atas. Bila mau taka bawah, malibut tu pang bakantut. Itu sudah rumus. Nah, maka parut kita ini dijaga jangan sampai terlalu dipenuhi dengan makanan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma mala'a ibnu Adama," ma tidaklah, mala'a ibnu Adam memenuhi oleh manusia. Ibnu Adam tu maksudnya manusia. Wi'aan, sabuah wadah, syarran, yang lebih jahat, min batnihi, daripada parutnya. Nabi memadahkan parut kita ini termasuk wadah nang paling jahat. Parut ni wadah nang paling jahat. Sudah tabuat makanan nang haram, mau kada mau parut kita ni dipaksa, apa, awak kita ni dipaksa untuk menggawi kemaksiatan. Man akalal harama asat jawarihuhu sya'a am aba. Siapa nang pamakannya haram, maka awaknya dipaksa untuk menggawi maksiat. Itu tuh rumusnya di makanan. Jadi apabila kita jatuh kepada maksiat, perlu kita mencek makanan kita halal apa kada. Bila kita katuju bemaksiat, cek makanan kita halal apa kada. Karena bilanya kita tamakan haram, itu sudah pasti awak kita ni asat jawarihuh, pasti bemaksiat anggota badan. Sya'a am aba, baik dikahandaki ataupun kada. Entah itu beistilah ataupun kada, pokoknya awaknya ni mengarah kepada gawian maksiat. Itu pertanda makanan kita kada halal. Makanan kita haram. Naudzubillah min dzalik. Tapi lihat sebaliknya mun urang makanan halal. Man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba. Siapa nang pamakannya halal, pasti anggota badannya dipaksa untuk taat. Diarahkan awaknya ini kepada kebaikan karena inya makanannya halal. Nah, inilah nang dijaga oleh ulama-ulama kita dulu. Guru-guru kita, para habaib kita memperhatikan bujur-bujur apa nang dibari makaniakan lawan bini lawan anak, supaya tujuannya bini lawan anak tadi kada tergolong ahli maksiat. Nah, itu tuh orang dulu lah. Kita wahini ya pambarangan. Pambarangan banar. Bamamakan ni pambarangan. Kada tahu pokoknya ambil tarus, kada peduli. Ngapa kah, ngapa kah, yang penting kanyang. Itu orang wayah ini nih. Prinsip parut kenyang inilah nang maulah mata jadi buta, hati jadi tertutup. Itu tuh nang banyak. Yang penting makan. Kada mikirakan halal haramnya tu kada, nang penting kanyang. Yang jar Rhoma Irama 1001 macam tu. 1001 macam cara orang cari makan. Dari menjual koran sampai menjual kehormatan. Inya hanya cari makan aja. Jual koran sampai jual kehormatan. Bejual kehormatan, naudzubillahi min dzalik. Tapi kalau orang berpikir, kada sembarang makanan nang boleh dimasukkan ke dalam parut. Kada boleh sembarangan. Karena parut ini merupakan wadah nang jahat. Makanya parut ini jangan hibak-hibak, sasadangnya aja. Nah, bagus nuruti Nabi Daud tuh leh. Bagus banar, hari ini puasa, esok kada, esoknya puasa pulang, esoknya kada. Bahalat sehari puasa Daud. Bagus banar tuh. Aku ada tatamu orang diet malam tadi. Diet handak bakurus. Jadinya baisi timbangan berapa puluh jar. Dibatasi oleh bubuhan nang apa, apa ngarannya ngitu yang supaya kawa diet tuh. Bubuhan apa? Umpat napa ngarannya tuh? Supaya awak baganal, apa? Bakurus. Hah? Umpat napa? Kada tahu ja aku nah ngarannya. Ya, pokoknya umpat kaya itu nah. Dibatasi, jadi jar kada boleh makan nasi, makan tahu lan tempe. Sampai timbangan turun jadi 57 kilo. Kan malam tadi kami makanan wong Solo di di rumah pak polisi itu kan di Rantau, makanan. Makan, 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 makan. Inya kada makan. Diet guru ai jar. Oh, masya Allah, kita diet nih. Cuma tahu lawan tempe, minum banyu itu ja inya. Handak, ada kan handak diet jua. Awak sudah kurus nang kaya ini, handak diet pulang lah. Ikam anu diet kita. Makan anu tempe wan tahu hari-hari sanggup lah. Kada sanggup sako. Paling seminggu getir dah anu urat. Geleteran urat. Rarajin kan nasi ini jubung. Jubung di anu nang kaya gunung anak. Nasi kaya gunung anak, lindung kucing baduduk. Nah. Saking nah tingginya tumpukan nasi itu. Nah, dapatnya tempe lawan tahu wara. Nah. Ya Allah. Jadi sumbernya penyakit itu kan datang di makanan ni banyak nah. Jadi makanan dikurangi kada tapi penyakit awak. Orang-orang bahari lah, masya Allah, orang bahari kada tapi panggaringan kada. Aku ada tetamu orang tuha di Amuntai. Umur sidin sudah 75-an lebih. Napa anu pangulu amalan pian? Anu jar sidin, bila bangun guring tu jangan bakamih hulu, nginum banyu putih hulu. Bangun guring. Jadi bila bangun guring nginum banyu putih. Tiga tiguk paling kurang. Diam makan 4-5 menit. Hanyar bakamih. Sehat awak jar sidin. Nah, itulah jarku. Kan aku kaya itu pang jar sidin. Alhamdulillah ada bisi penyakit, 75 lebih umur beliau, daging makan, hayam, hayam kada bapilih, hayam kota kah, hayam kampung kah, hayam desa kah, apa, makan tarus sidin kada peduli. Makan, kadada baarit. Umur 75 lebih penyakit kadada. Kan ada di Amuntai tu. Apalagi Abuya tu kan, Abuya tu sudah 82-an umur. Sehat walafiat. Luar biasa. Sehat walafiat orangnya. Bagus banar tu. Nah, di antara amalan supaya sehat itu, bila bangun guring mandi, nah itu sehat tu. Pokoknya bangun handak sumbahyang subuh mandi, kena guring siang bangun mandi, itu sehat. Kada panggaringan awak. Jadi bila bangun guring langsung mandi. Jadi pas haja sudah lagunya tu kan, bangun tidurku terus mandi. Pas haja dah lagunya. Jadi supaya awak sehat, bangun tidur terus mandi. Pas haja sudah ngintu anunya. Sehat, sehat awak. Nah, kita kulir lah kok bangun guring tu rajin handak bamandi-mandi. Nah, ada orang nang sehat-sehat tu kaya itu. Ya Allah ya Rabb. Sedikit gila. Nah, anu nah, lapah nah awak. Ya bunayya, wahai anakku, idza kanat bika hajatun ila ta'am, idza apabila, kanat adalah, bika dengan engkau, hajatun ada hajat, ila ta'am kepada makan, faghsil yadaik, maka basuhlah dua tanganmu, awalan mula-mula. Bila ikam jar sidin bahajat handak makan, basuhlah tangan ikam kadua-duanya sebelum makan, awalan, sebelum makan. Jadi sebelum makan, kita basuh tangan dulu. Basuh tangan dulu belum makan tuh. Nah, jangan kada babasuh. Apalagi bangun guring, jangan langsung japai makanan, bahaya. Kita, karena kita kada tahu tangan kita bamalam di mana. Kadang-kadang tangan bisa tapamalam di katiak. Bangun guring langsung nyumput wadai, wadai katiak ngarannya. Nah. Atau tangan bamalam di sarang burung ngintu nah. Ayo, nah babuat tangan ka dalam situ. Bangun guring langsung cop wadai guguduh dijuhut. Nah, tu guguduh, guguduh sarang ngarannya. Nah, sarang guguduh. Nah, iya. Guguduh sarang, sarang guguduh. Hati-hati. Basuh dulu tangan hanyar makan. Dan ini salah satu amalan sugih. Amalan supaya parajakian, handak makan, babasuh tangan. Sebaliknya, amalan panyialan, katuju makan kada babasuh tangan. Amalan panyialan. Nah, nyatanya sial kuman dulu masuk ke dalam. Tambah kena hidupnya kada bagus kaitu. Nah, siapa hawatnya basuh tangan? Nah, tumat ai. Wadzkurismallahi ala ta'amika wadzkuri, wadzkur, dan ingatlah, ismallah, nama Allah, ala ta'amika, terhadap makananmu. Pas menghadapi makanan, ingat Allah, bismillah. Itu orang handak makan tuh. Ini nang handak makan kada ingat di Tuhan. Ya apa leh. Allah nang maulahakan makanan. Allah nang manyampaiakan makanan. Allah nang manjadiakan kita kanyang dapatnya makanan. Kada tarima kasih lah lawan sidin. Lucu. Lucu banar kada batarima kasih. Jar almarhum Guru Zuhdi, di antara amalan supaya hidup kada pakir, hidup kada miskin, bila handak makan, jangan langsung dimakan. Cangangi nasi tadi. Cangangi. Nah, dicilingi lah, cangangi aja. Cangangi nasi, dalam hati baucap, "Berkat Rasulullah jua adanya nang ini. Berkat Rasulullah jua aku kawa makan. Berkat Rasulullah jua aku kawa nang kaya kaini." Seumuran pian kada pacang miskin. Asal kawa maamalakan kaya kaitu. Nah, sebelum makan tu cangangi hulu. Ini acil warungnya warana ni cangangi. Heeh. Makanannya kada dicangangi. Cangangi hulu. Baca nama Allah, bismillah, baca salawat, boleh. Bahkan ulun pernah mendapatkan faedah dari salah seorang guru di Martapura. Apabila makanan tu jar sidin diyakini di makanan itu ada racun, bacalah salawat tiga kali. Baca salawat tiga kali. Tiupakan lawan makanan nang baracun tadi, insya Allah kada apa-apa. Nah, berkat salawat. Handak makan tu jangan kada bersalawat lah. Kada usah gin nyaring, biasa aja. Ini tak menghadapi nasi, ya Thayyibah. Nyair lu hadapan nasi, kalawasan. Salatullah di hadapan nasi. Ada, jangan kaya itu. Nah, ringkasnya aja, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Ujungnya. Nah, itu tuh orang handak makan. Wala tabtali'it ta'ama ibtila'an, wala tabtali', dan janganlah engkau telan, jangan ditalan, jangan ditaguk. Ngarannya talan tu ya taguk. Bila talan, taguk. Lawan sejarahnya talan tu ya taguk. Karena bahari urang mencari iwak, bejukung, lalu ditalan oleh tadung ganal lawan jujukungnya. Nah, sehingga kampung di mana kejadian insiden seperti itu, kampung itu dingarani Desa Talan. Ujar. Sakalinya nang ditaguk ni hidup dalam parut tadung. Basangu inya balati kan di awaknya, di pinggangnya ada. Ditorehnya tadung tadi, harau tadungnya nang mati. Nah, inya hidup dalam parut tadung, si tadungnya nang mati karena disisilnya pakai lading. Ketika disisil, tadungnya pun mati, inya selamat, larut tadung tadi. Bebaya larut, luntur warnanya. Nah, sampailah di Sungai Intur ngarannya. Ujar jua, ujar. Nah, lalu larut pulang, jar. bebau sasungaian nih, lalu disambat Sungai Bebau. Supaya bungas, lalu disambat Sungai Wangi. Nah, itu kisahnya jar. Ujar jua. Jar. Kada kawa jua dipercaya ngintu. Sanadnya kada sahih jua. Anu, asa bujur, asa salah. Inya bujur hi, inya salah kan kada usah dibahas-bahas ngintu. Nah, patut jua ngaran daerah tu dicarii anunya, sejarahnya. Kaya Palingkau tu jar, nah, sejarahnya urang Kalua aja mangarani Palingkau tu. Baya nang sudah lalu di sungai jukung talimbua, Palingkau jar. Palingkau, Palingkau. Ujar jua. Ujar. Palingkau. Sama Pasungkan tu kaya itu jua jar. Pasungkan. Tahu lah Pasungkan? Pasungkan tu di Nagara andakannya. Jadi jar nang mangarani Pasungkan tu urang Kalua. Baya hari raya haji sapinya lapas. Bakuciak ya, "Pasungkan," jar. Buhannya mahuhulut rame kampung tu, "Pasungkan, Pasungkan," urang nyambat lagi. "Pasungkan," jar. Urang Kalua badahulu mangarani. Han, urang Kalua, ada gagampangan Kalua. Kalua, kaluit, urang Kalua banyak baduit. Amin. Kan kaya itu. Kalua, kaluit. Basuh tangan, lalu ingat Allah, baca nama Allah. Kemudian, "Wala tabtali'," dan jangan engkau telan. Jangan langsung ditaguk makanan tadi. "Wala tabtali'it ta'ama," dan jangan engkau telan akan makanan, ibtila'an, sekaligus satagukan. Bakap buat, guk, taguk. Luput nang kaya itu. Ngam guk, ngam guk, ngam guk. Hah, luput nang kaya itu, amun sariawan lain urusan. Bataguk bulat kada apa-apa. Mun awak nang normal lah, bataguk bulat ya hungang ngarannya. Jangan makanan tu ditaguk langsung, jangan. Ya kecuali pacah diilat, mau kada mau ai. Wadai pacah diilat. Sikit ja mandak diilat, pacah dah, taguk ai lagi. Amun nang sabangsa nang pina normal, jangan dahulu kita managuknya, jangan. Di anu dulu, dimamah, dikunyah-kunyah, dimamah-mamah dulu. Nah, dikunyah-kunyah, dimamah-mamah. Walakin, dan tetapi, walakin imdu'il luqmata, dan akan tetapi kunyahlah al-luqmata, makanan, madghan jayyidan, dengan kunyahan nang bagus-bagus. Artinya mamamah pun baaturan. Mawa mamamah nasi sakahandak. Kap, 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 kiri kanan alih macam-macam. Nah, kada baadab, kada bagus jua. Fa inna jaudatal madghi, karena bahwasanya bagusnya kunyahan, tu'inu 'alal hadmi, menolong engkau atas pencernaan. Wa kul, dan makanlah olehmu, mimma yalik, daripada yang terdekat. Yalik di mana terdekat? Makan nang mana nang parak lawan saurang. Itu nang dimakan. Wala tudhib yadak, dan jangan ulurkan tanganmu, fil ina, pada wadah, hahuna wa hahuna. Di sini, di sini, di sini. Fa inna dzalika minasy syarahil mamqut, karena bahwasanya yang demikian itu termasuk kerusakan, termasuk kerusakan atau hal yang tidak baik yang tercela. Jadi jar sidin bila kita handak makan, rumusnya pertama kita handak makan, basuh dua tangan kita. Keduanya basuh. Batis pang guru silahkan. Basuh jua supaya nyaman baduduk. Ya walaupun makan kada pakai batis. Makan kita pakai Muntung. Muntung orang makan. Nah, imbahnya tangan sudah babasuh, baca bismillah, ingat Allah. Imbah itu pulang bila mamakan dikunyah, dilumatkan makanan tadi sampai lanik-lanik. Nah, sampai lanik-lanik hanyar jauh. Anu apa, hanyar ditaguk. Kemudian adab berikutnya disuruh bila kita makan jangan maambil kecuali nang taparak. Jangan sampai tangan bakas makan, jar sidin tadi, huna wa hahuna, di sini ada, di situ ada. Habis dicomot-comot berataan, tangan bah ngucup nah. Imbah makan ngam, comot ke situ, comot ke situ. Kawan dia jadi makan. Bakas tanganmu aja kawan berataan. Han, itu mun kada diurus pian kada kawa. Makanya belajar. Belajar nih supaya kita nini makan ni beadab. Kawa basuhan tu pun, basuhan nang syar'i. Basuhan nang bacirat. Jangan basuhan nang bakobokan. Bukan berarti kada boleh, boleh. Tapi kan risikonya kurang adab. Kadang-kadang nang anum tadahulu makan pada nang tuha. Nang tuha belum basuh tangan, rigat dah, hibak langkayawak. Basipeng. Basipeng banyu tu nah, basipeng. Nah, kaya nang masak habang nah, habis nah, anu basipeng banyu nah. Kada diculup, tia tangan rigat. Diculup pulang, ya kaitu jua inguhnya. Ya akhirnya culup urang ai, culup, nah barasihi, nah pada bagus ai. Ya kaitu. Jadi bila handak makan, jangan sampai tangan kita nih, no, jauh ke sana, jauh ke situ, jangan. Jangan. Ya kecuali makannya memang bersamaan seperti misalnya kita kumpul, kumpul, kumpul berataan, makan bersamaan lah. Betalam. Itu tu, nah, set seekong juhut. Set seekong juhut. Gaganalan juhut pang lagi. Nah, itu adab-adab makan lah. Mungkin situ gin dulu. Anu, asa anu banar awak nah. Pembukaannya aja malam ini. Nah, insyaallah malam ini berapa dah hidup, berapa malam ini? 13 kah? 13 malam ini lah. Berarti kita nih handak apa, handak baca manakib. Nah, oh berarti insyaallah anu kini ja, minggu kena aja langsung sudah, langsung umumakan aja. Insyaallah malam Kamis kena kita mahaul Syekh Abdul Qadir Jailani dengan mahaul Habib Ali Al-Habsyi. Insyaallah kita mahaulan berataan lah, sarwanan berataan lah. Datangan, datangan berataan kaya itu nah. Kita mahaul Syekh Abdul Qadir dengan mahaul Habib Ali Al-Habsyi. Ya handak apa, menyumbang makanan silahkan. Handak anu. Insyaallah kita mau undang maulitannya buhan Haur Gading gitu. Insyaallah buhan Haur Gading kita suruh mulutan. Kita lingu ada bacatuk sini. Urang pulang, dengarkan urang pulang. Insyaallah kita mau undang buhan Taluk Haur, buhan Haur Gading insyaallah. Insyaallah. Penceramahnya insyaallah nya kawa urang jua pang. Nya kawa. Nya kada kawa, paksa ai. Nang mana nang kawa. Mudahan kawa nah mancari anu Tuan Guru Haji Abdul Bari di Alabiu. Insyaallah asa handak pang ta. Nah, sidin tu managuk pandir. Managuk pandir sidin. Takaju hukumnya.